aphan abirdan. Isi nangliphan okang, neke ahokpet si nangphan sengbe nangkehang. Bonta nang ke nephan ke lason nangmatha thekthe. Pi apotsi nang nephan lason nangchongthui tekang. O ne kanghon abang pisi nephan okang, neke ahokpet si. Oho. Kardom, aphrangsi neli Esmond Ronghang YouTube channel along nangkelangdun verver akorte ingjir, akhei akhaipi kadokave an aphanta neli Esmond Ronghang lo mate Sarmon Ronghang ahin pen choro pajirlo, nanglitum neliphan pon support ikpon. Neli nanglitum aphan isi birta kevan do, labangso birta abangke nelitum ahavar along, ha Rokhat along, marli mate la nelitum arong along marlo. Diwali Dance Competition 2021, Howraghat Paningti Bilaspuri Kali Mandir Committee. Howraghat Paningti Playground mate la kapathu aklam alongsi labangso aprogram abangke do-ikpo. Organized by Howraghat Karbi Youth Club ahin pensi labangso arpu abangke paterpi ponlo. Labangso aprogram mate lonkan kapathik pon abangke nithom do. November 4, 5 lapen 6, 2021. Laso arni an doji. Labangso along kekan kechengsi anong-e kelong ponji lake 5000 mate 5,000. Lapen second anong-e kelong ponji lake 3000 mate 3,000. Lapen third anong-e kelong ponji lake 2000 mate 2,000 lalo. Lapen join fee abangke 100, 100 lasi enponlo. Lapen nanglitum jongsi kekandunji ning kehang do, komane korte ingjir atum, latangte labangso anumber along humri iknon, la screen along piponlo, lapen neli tame nangthan ikpo. 9101387383, labangso anumber along le nanglitum humri ik ta chok ikpo. Lapen adunthu dolang, 8638164087. Laso number along le nanglitum humri thu ta chok ikji. Lapen ladak extra special invite singer do, labangso singer amen abangke Sarjeng Ingti akehai, alangli tame lon ikji. Lasi nanglitum kadokave sitame vangpet pen labangso arong aje along ardi pidun iktha. Lapen special invite singer Samsing Ingti, alangli tame do ikji. Lasi nanglitum kadokave tame vang iknon apor dote. Adunthu invited local singer Kamsing Ronghang akehai sitame do ikji. Lapen adunthu invited local singer Deep Ingti Kathar, alangli sitame do ikji. Lapen puthot invited local singer Ronjit Terang akehai sitame do ikji. Lapen adunthu special invite artist best beatbox pu abang, neli chok-i detlo ke porhi abang, beatboxing pulo, alangli Sar Kangthim Terang, alangli tame do ikji. Lapen invited local singer neli tame do ikji, thekthedet sitame neli tame perform dun ikpo live along. Nanglitum kadokave la Esmond family atum an sitame vang iknon, nanglitum ardi nangpidun iknon, lalo.